بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi dders wis 127 من دروس فقه السنة النبوية. Wass-agi ma ired Rebbi, lḥelqa tis 17 من محور المعاملات أحكام وقيم. Dders n wass-a, lɛunwan-is isem-is المزارعة. المزارعة. مقدمة. Kun d-smektaɣ aytmaten s yiwet lqaɛida ذهبية, qaɛida n ddheb. الأصل في العبادات الحظر إلا بنص، والأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Acu lmeɛna-is? الأصل في العبادات المنع، الحظر، معناه المنع. لا يجوز أن نعبد الله إلا بما شرع. Lmeɛna-is, ur iǧuz ara yiwen ad yeɛbed Rebbi siwa s wayen i d-yenna Rebbi akked Nnbi. Bimeɛna, ur yezmir ara yiwen ad d-yesnulfu ixtiraɛ, ibtidaɛ, ad d-yesnulfu yiwet lɛibada tajdiṭ ur tt-id-yenna ara Rebbi d Nnbi. هذا لا يجوز. النية وحدها لا تجزئ، لا تكفي. Izmer ad k-yini yiwen, nekkini nniya-w teṣfa, abba ad ɛebdeɣ Rebbi à ma manière, akken bɣiɣ nekk, xaṭi. Ur d-iṣaḥ ara, li'annu Rebbi yenna-d: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Surat Dhariyat, الآية 56. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Dhariyat 56. في سورة الأنبياء، الآية 25: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Di surat Lfatiḥa, daymen neqqar: إياك نعبد وإياك نستعين. Mais السؤال، كيف نعبد؟ Amek ad t-neɛbed? Dagi usant-d ayat. Matalan, di tẓallit fi surat Lbaqara, الآية 110, Rebbi yenna-d: أقيموا الصلاة. Ẓallet. Mi amek ara neẓẓal? Wagi qqaren-as di ccariɛa أحكام وردت في آيات ولكن بشكل مجمل، global، مجمل. ما معنى مجمل؟ المجمل يحتاج إلى بيان وتفصيل وضبط وتحديد للإجراءات من السنة فقط. Rebbi yenna-k ɛebdet, ẓallet. Amek ara neẓẓal? Mačči akken nebɣa, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم. Taẓallit, matalan, yenna-d: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓallet am akken i twalam ẓalleɣ. Ṣafi, yefra weḥd-s. Ṣafi, ifassen, matalan. Badi Allahu Akbar. Mbeɛd ad nerkeɛ, mbeɛd ad nesǧed, mbeɛd. Yakk tigad-agi ur tent-id-yennan d Nnbi عليه الصلاة والسلام. Mačči d Leqran. Leqran ak ẓẓal. Mi amek, la manière, ṭariqa, lkayfiya, yeǧǧa-tt i ssunna. D ayen mi kent-d-nniɣ wagi qqaren-as ḥukm mujmal, mujmal. Xaṭer llan ṣṣnaf di Leqran, ila الآيات الكلية التي تؤكد على قواعد ومبادئ كلية تحتاج إلى تفريع من أهل العلم ومن أهل الاختصاص. الصنف wis sin، آيات مجملة تحتاج إلى بيان وتفصيل من الرسول صلى الله عليه وسلم فقط، اختصاص وحيد. Llant آيات تفصيلية, tigad-agi usant-d mufaṣṣala, s ttfaṣil, yenna-d Rebbi tenṭebbeq ufrat. Akka, llant tlata leṣnaf. Ṣafi, lɛibada tanefhem-itt. Lḥeǧ kif kif, yenna-d: خذوا عني مناسككم. Ḥaǧet-d am akken d-iḥuǧ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ur yezmir ara yiwen ad d-iḥuǧ akken i yebɣa netta. Akin ad ḥuǧǧeɣ, ad bduɣ si Mina, di Mina, mbeɛd ad ruḥeɣ ɣer Ɛarafat, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer ṭṭawaf, ad tt-yexleḍ akken i yebɣa, xaṭi, xaṭi. Lakin iger-id ubrid, iger-id ubrid, ulac tagi. Meɛna, خذوا عني مناسككم. Lidalik, Ɛumer ben Lxeṭṭab, Ɛumer Lfaruq, asmi iruḥ ad ixdem ṭṭawaf, ansi yebdu ṭṭawaf? Ansi ixeddem ṭṭawaf lɣaci? والطواف حول الكعبة. Ilaq ad yebdu si Lḥaǧer Laswad, Lasɛed. Wagi le point de repère. Seg ara yebdu, le point de départ. Seg ara yebdu ṭṭawaf. Yerna ma yufa ad isellem fell-as, ad isellem fell-as. Ma yufa, zik ulac lɣaci aṭas, mi tura, win izemren, yessaweḍ lḥal ad isellem fell-as. Walakin tagi d ssunna, mačči mustaḥabba, mačči ḍaruriya, mačči rukn. Ɛumer ben Lxeṭṭab, qbel ad yebdu, yefka-yas un message, risala i uẓru, i uẓru, Lḥaǧer Laswad, ini-as: يا حجر، والله إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك. Ini-as: ay aẓru, ɛlay ccan-is, ɛlay ccan-ik, walakin lukan ur walaɣ ara Nnabi صلى الله عليه وسلم isellem fell-ak, ma sellmeɣ fell-ak. Ur tettḍurreḍ, ur tnefɛeḍ. Wagi qqaren-as weqqaf, كان عمر الفاروق وقافا عند النص. Di zzakat, kif kif, amek ara tzekkiḍ? Ṛebbi yenna-k: وآتوا الزكاة, zekki. Yenna-d fi surat Lmaɛarij: والذين في أموالهم حق معلوم. Mbeɛd acu d-yenna? للسائل والمحروم. Mi حق معلوم, acḥal? D-yenna ara Lqur'an, yenna-d حق معلوم. Les détails, win t-id-yennan d ssunna. Les détails, d yiwen akini sɛiɣ nekkini 400 melyun santim, 4 millions centimes, 4 millions dinars, yeɛni 400 melyun santim. Yezzi-d fell-asent useggas, amek ara t-izekki? Wi k-d-yenna? Efk-id ziɣ l'aya, ulac l'aya. Ṛebbi yenna-yak ad tzekkiḍ, mi acḥal ur neẓri ara. Ssunna tenna-d, acu d-tenna? Tenna-d ربع العشر, yeɛni 2,5%, 2,5%. 400 millions fois 2,5 divisé par 100, ad d-tafeḍ exact 10 imelyunen. 10 imelyunen. 10 imelyunen. Swaswa, lḥemdullah. 10 imelyunen. Ṣafi, 390 melyun ḥlal ɛlik. Zeddigit. 10 imelyunen mačči inek. Hata. 10 kan i k-ikkes, yefka-k Ṛebbi 400 melyun, zaden fell-ak, yezzi-d fell-asent useggas, ur texdimeḍ ara, xaṭer ukan txedmeḍ un projet qbel, normal. Ma tuɣeḍ ṭumubil s 200 melyun, tzekkiḍ kan 200. L'essentiel qbel ad d-yas waggur-nni inek, zzakat-nni inek, aggur-nni inek. Yalla. Ṛebbi ak-iqqar efk-d kan 10, 10 imelyunen, efk-iten i igellilen. Wa ma n-tefkeḍ keččini, daɣ d Lqur'an i d-ineṭqen dagi. Acu d-yenna Lqur'an? Yenna-yak ruḥ ar surat Tawba, l'aya 60, 60, verset 60. إنما الصدقات, yeɛni الزكوات, للفقراء, ṣṣenf amezwaru, والمساكين, lferq gar-asen iban, necreḥ-it-id فيما سبق. Lfaqir ur nesɛi ara ulac, walu. Lmiskin d axeddam ur ilḥiq ara iman-is. Atan ikcem di-s. والعاملين عليها. Lmuhim, tmanya leṣnaf llan di surat Tawba, l'aya 60. Ṣafi, nefhem belli lɛibadat, kulci mneḍḍem, kulci iseggem. Lmuɛamalat, tura nruḥ ɣer lmuɛamalat, la. Lmuɛamalat, xdem acu tebɣiḍ. Tixer kan ayen i wen-iḥerrem Ṛebbi subḥanahu. Anda d-tufiḍ sens interdit, ḥebbes. Mulac ttijara, tura di zik, ttijara n zik xfifa. Ad d-yas gma-tneɣ akked gma-tneɣ, wagi yesɛa tamurt, tamurt. Ur yezmir ad tt-yexdem, mecɣul neɣ ulac-it neɣ. Wagi d afellaḥ, Allah, Allah. Ad msefhamen, ad xedmen yiwen leɛqed, isem-is ɛaqd lmuzaraɛa. Ad s-yini, nekk ad zerɛeɣ, sɛiɣ lǧehd d afellaḥ, keččini tefkiḍ tamurt, nekk ad d-fkeɣ lǧehd-iw, tidi-iw, ad zerɛen, ncallah ad d-yefk Ṛebbi lxir. Ayen i d-yeffɣen, yeffeɣ-d 10 iqenṭaren, 20 qenṭar, ad ten-tebḍum akken i temsefhamem. Tagi ad nehḍer fell-as mbeɛd. Acu leɛqed-agi? Isem-is ɛaqd lmuzaraɛa, ɛaqd listiṣnaɛ, ɛaqd lmuqawala, nehḍer-d ders-nni iɛeddan. Ɛuqud, ɛuqud, niweḍ almi d-nenna ccarikat, tagi isem-is EURL, tagi isem-is SARL, tagi isem-is carikat taḍamun, tagi carikat dat lmes'uliya lmeḥduda, tagi carikat lmusahama. Iṭawwer linsan. Efk-iyi ziɣ la preuve belli akk layat hedren. Jamais. Jamais. Zéro preuve, walu. Ayen akk i d-nniɣ, ulac-it i Leqran, ulac-it i Ssunna. Mi ayen akk i txedmem légitime, légal, kulci mecruɛ. Xaṭer Rebbi iḥemmel-aɣ, a ɣ-d-iqqar deg wayen yeɛnan lmuɛamalat, ad ken-iɛin Rebbi. Allah iɛinkum. Tixret kan i win iḥerrem Rebbi subḥanu, yenna-d rriba ḥram, ḥram, yenna-d lekdeb d leḥram, d leḥram, yenna-d, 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 tigad-agi ttwassnent. Mulac lbaqi, la zone, daira wasiɛa jiddan, très vaste, wasiɛa jiddan, tesɛam plein pouvoir. Meɛntaha mačči am lɛibadat, lɛibadat ala, ad tḥerkeḍ, ḥebbes. Ilaq un code, ilaq une feuille de route, xariṭat ṭṭariq, mliḥ, mufaṣṣala. Xaṭer d lɛibada. لا يجوز أن نعبد الله إلا بما شرع. ولكن المعاملات، الأصل في المعاملات الإباحة إلا بنص. Kfiɣ lmuqeddima. Tura ad nebdu taɛrif lmuzaraɛa. Taɛrif lmuzaraɛa هو عقد شركة على أرض. عقد شركة على أرض. Cfut, zik gma-tneɣ yesɛa akal. Tamurt, Allah ibarek, acḥal n yiqṭaren. Gma-tneɣ d afellaḥ. Yezmer ad yexdem, yessen i tfellaḥt. Ad xedmen yiwen leɛqed, isem-is ɛaqd muzaraɛa. عقد شركة على أرض مقابل محصول خارج من هذه الأرض يقسم بينهما بالاتفاق المسبق. Tura ad cerḥeɣ, wagi fkiɣ-awen taɛrif, يعني، تقريبا فيه كل ما نص عليه الفقهاء في المذاهب الأربعة، عند المالكية والشافعية والحنابلة والحنفية. Fkiɣ-awen-d xulaṣa. Ṣafi, gma-tneɣ yesɛa tamurt, gma-tneɣ d afellaḥ, xedmen leɛqed, isem-is ɛaqd lmuzaraɛa. Melmi d-ifka Rebbi lɣella, Allah ibarek, ma ca Allah, ad tt-tebḍum akken i temsefhamem. Tagi, llant ttfaṣil i t-id-iniɣ mbeɛd. Wagi d taɛrif, yeɛni, taneqṭa tamezwarut. Tis snat, حكمها. حكمها المشروعية, légitime, légal, yeɛni rakum di ccariɛa, ayen txedmem akka igerrez, yelha. Xaṭer kul yiwen d yiwen iḥwaǧ wayeḍ. Kul yiwen, kečč tesɛiḍ akal, iqqim d lbur, ur txeddmeḍ ara. Imma mačči d tafellaḥt-ik, imma tesɛiḍ lxedma wayeḍ, imma d aɣrib i telliḍ. Gma-tneɣ yessen, yesɛa tamusni, ma ulac ur yesɛi ara akal. Ṣafi, kečč teḥwaǧeḍ, netta yeḥwaǧ-ik. U ccreɛ ad ken-iqqar, ad ken-iɛin Rebbi. عقد مشروع، yella الأدلة كثيرة منها من السنة أن النبي عليه الصلاة والسلام ثبت، النبي عليه الصلاة والسلام عامل خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. Lmewḍuɛ-agi di Xayber, بعد فتحها، بعد أن صارت للمسلمين، يعني، bɣiɣ ad ḥkuɣ التفاصيل، لأن هذه التفاصيل ترد في موضوع آخر، ما يهمني الآن، النبي عليه الصلاة والسلام عامل خيبر بشطر ما يخرج منها، ayen ad d-iffɣen seg wakal-nni n Xayber. Lxir i d-tefka tmurt-nni, نصيب منه يؤول إلى المسلمين، معنى مما يخرج من تلك الأرض بعدما صارت للمسلمين. Wagi lḥadit iṣeḥḥa, أخرجه الإمامان البخاري ومسلم. من الإجماع، أجمع الصحابة جميعا بلا مخالف قولا وعملا على جواز هذه المعاملة، هذه الشركة. Yakk ṣṣuḥaba akken ma llan, ayen akka lmuzariɛa-agi qeblen-tt, nnan-d tǧuz, akken i fehmen nitni Lquran akked Ssunna, u daɣ xedmen-tt i tudert-nneɣ, am akken nufa d nekkni ifellaḥen, wigad yecfan, Allah ibarek aṭas i d-yecfan, ad tafeḍ xeddmen lecɣal-agi. Ur tettɣimi ara tmurt mebla ma tettwezraɛ. Ifellaḥen, imi qqaren zik, ad ɣ-yefk Rebbi nniya ufellaḥ. Lukan sen-t-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-izerreɛ ara. Afellaḥ yesɛa nniya ad izreɛ, u ad yekrez, u ad yerju Rebbi. D Rebbi ad d-yefken lehwa. Wali kan ussan-agi, Rebbi yefka-d lehwa. Nebɣa akteṛ, mebla ccek. Mazal tamurt teffud. Mazal nxuṣ aman, neḥwaǧ aman, u Ṛebbi: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Surat Al-Anbiya, الآية رقم 30. وجعلنا من الماء كل شيء حي. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. Al-Anbiya, الآية 30. U Ṛebbi fi surat Ad-Dariyat, الآية 22, yenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Lerzaq deg ufus n Ṛebbi llan. Telha nniya ufellaḥ, afellaḥ ad tent-yezreɛ, ur yesseḥsab ma d-iffeɣ lxir, ad ččen yakk, ad ččen yakk, ama d at uxxam ččan, ama d igellilen, d ayen i d-tecfam ay atmaten, ad kksen lḥeqq n Ṛebbi, mi srewten, zerɛen, kerzen, yusa-d unebdu, megren, srewten, zzazdgen, d tigi les étapes. Après, mbeɛd dinna, deg wannar, wa yeqqar-as annar, wa yeqqar-as tiɣerɣert, kul amek i s-iqqar di teqbaylit, dinna ifellaḥen ad kksen lḥeqq n Ṛebbi sur place. Akini wagi d lḥeqq n Ṛebbi, ad iruḥ i yigellilen. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Allah ibarek. U tikwal msakit ifellaḥen ad zerɛen, wa ad kerzen, wa ad ɛettben, ulac. Aseggas akkin, aseggas-a ulac. Ulac, mbeɛd. Ur ten-yeffiɣ ara leɛqel. Mazal sɛan nniya ad ɛiwden qabel, wa ad ɛiwden wabel. Ayɣer? Xaṭer sɛan nniya xeddmen لله. لأن العمل في حد ذاته عبادة. Yalla. Tura, iden ṣṣaḥaba xedmen s cci-agi, xedmen lumuṛ-agi di lḥayat-nsen. قلت لكم أجمع الصحابة على مشروعية عقد المزارعة قولا وعملا. من المعقول، جيم من المعقول. Teẓram, ccṛeɛ yefka-yas azal i lɛaqel, i wallaɣ. Lɛulama nnan-d: تجوز هذه المعاملة قياسا على عقد المضاربة، قياسا على عقد القراض. Wagi necreḥ-it-id acḥal aya. عقد المضاربة, ad d-nini matalan gma-tneɣ yesɛa idrimen, yesɛa 500 melyun. Gma-tneɣ d ttajer. Ad s-yini: efk-iyi-d 500 melyun-inek, ad tent-sxedmeɣ, parce que nekk sɛiɣ tamusni di ttjara, ad k-tent-sxedmeɣ. Keččini trebḥeḍ, idrimen-ik ttwaḥerzen, tni ɣer ɣur-i. Ad trebḥeḍ lfayda, ad d-nawi jmiɛ. U netta gma-tneɣ, tamusni-is yessexdem-itt di ttjara bac ad yessexdem adrim, u ad yexdem. Igellilen rebḥen, nerbeḥ yakk. Xaṭer les investissements, amek i ttasen s ṭṭariqa-agi? Fkiɣ-d mital basiṭ, nekkni mada bik ad fi مشاريع كبرى. مشاريع الاقتصاد, ay atmaten, tadamsa, le côté-agi, الجانب الاقتصادي خطير. Acḥal ass-agi lḥurub, acḥal i yeḍran lmeḥnat, acḥal ssebba d عامل اقتصادي. عامل اقتصادي. I Fransa, meḥsub i d-tusa testeɛmer-aɣ lqern u 32 sna kan akka. Ɛeǧben s yirden-nneɣ, ɛeǧben s timẓin-nneɣ, nneɛma-nneɣ, إلى آخره, lebḥayer-nneɣ, lfirmat-nneɣ, d ayen teẓram, d ayen teḥṣam. Alors, الاقتصاد مهم جدا. لذلك الأمة أو الدولة ara iǧehden tin yesɛan القوة الاقتصادية. طبعا، فضلا عن القوة الأخرى، القوة في التدين، في العقيدة، في الأخلاق، في التربية، في التعليم، إلى آخره. والاقتصاد مهم جدا، جدا، جدا. ولكن هذا المجال الحيوي الخطير، الاقتصاد، مضبوط بضوابط الشرع. Bac ur nkeččem ara deg wayen iḥerrem Ṛebbi subḥanahu. الربا مثلا، كما قلت لكم، ad d-yas yiwen wass ad nexdem, يعني، ربما حلقتين مهمتين في موضوع الربا. أن في عبر العالم الأزمة الاقتصادية 1929، la crise économique 1929، parmi ssebbat-ines d الربا. Ccedda n tedrimt taneggarut-agi 2008، 2008، الأزمة المالية العالمية، من أسبابها الربا. عقلاء الغرب imeqqranen, imusnawen imeqqranen, ak-qqaren rriba diri-t. Ur d-nniɣ d leḥram, parce que xaṭihum ddin. Qqaren s tmusni-nsen, s leqraya-nsen, iwḍen ak-qqaren ilaq le taux d'intérêt ad d-iṣubb alamma yuɣal 0%. Ilaq ad yuɣal نسبة الفائدة 0%. بمعنى رجعوا إلى ما قاله ربنا في القرآن: وأحل الله البيع وحرم الربا. سيأتي البيان مفصلا في الوقت المناسب إن شاء الله. لذلك المجال-agi ilaq lumma ad teǧhed, Ad tili s leḥlal, mačči s leḥram. لذلك اليهود من قواعدهم الخطيرة qqaren-d: لا تنمية إلا باقتصاد، ولا اقتصاد إلا ببنوك، ولا بنوك إلا بفوائد. Ur nezmir nexdem التنمية, développement, siwa s l'économie, tadamsa, الاقتصاد. Ur nezmir nexdem الاقتصاد siwa s les banques. Les banques, ccɣel n الشرايين في جسم الإنسان, anda ttazzalen idammen. Ur nezmir nexdem les banques siwa ma nexdem الربا, الفوائد. وهذا خطأ. Dagi ur neqbil ara. Tamezwarut akk telha, mi taneggarut-agi xaṭi, parce que win i ɣ-d-ixelqen yenna-d الربا d leḥram. لذلك، المضاربة, gma-tneɣ yefka-d 500 مليون, gma-tneɣ yessen ad yessexdem, yessexdem-itent, mbeɛd rebḥen, Allah ibarek, 300 مليون, rrbeḥ. Amek ara t-bḍun? Akken i msefhamen. Nekk ur nkeččem ara. Ccreɛ asen-iqqar, tesɛam plein pouvoir. Tewwim 300 مليون n rrbeḥ. Ma temsefhamem, bab n wedrim ad yawi deux tiers, tin ɛla tlata. Ṣafi ad tawiḍ 200 مليون, tesɛiḍ 100 مليون. Deux tiers, un tiers. Ma temsefhamem 50, 50%, 50, 50%. 300 مليون, kečč ad tawiḍ 150, kečč 150. Ḍebbret iqerray-nwen. Lmuhim, xedmet, xedmet. Bac adrim ur iḥebbes ara, lebda ad ixeddem. U tagi daɣ فلسفة خطيرة مهمة جدا في الاقتصاد الإسلامي، معناه تحريك المال. Adrim, ur ilaq ara ad t-issummet bnadem, يكتنزه، هذا ممنوع. لذلك القراض أو المضاربة تجوز. Am akken tǧuz lmuɛamala, tǧuz lmuɛamala-agi. Wagi قياس، والقياس مصدر من مصادر التشريع بعد القرآن، السنة، الإجماع، القياس. ما معنى القياس؟ هو إلحاق أمر بأمر آخر في الحكم الثابت له لاشتراكهما في علة الحكم. Wagi التعريف الاصطلاحي الأصولي الدقيق. لذلك تجوز المعاملة بالقياس. Tura nruḥ ثالثا أركان المزارعة. أركان المزارعة ثلاثة، ثلاثة. العاقدان، أطراف العقد. Keččini صاحب الأرض, keččini isem-ik المزارع أو صاحب العمل. Sin dwen ركن. Bac ad nexdem lɛeqd-agi, ilaq ad tilim i sin. Rrukn wis sin, ilaq ad yili wakal. Ilaq ad yili wakal, xaṭer ma tesɛiḍ akal, walakin tebniḍ yakk. Yakk, am tura, d ayen tettwalim, neḥzen akk, ẓriɣ tḥeznem, yuɣal d abiṭun i tteẓẓun lɣaci, tura mačči d abiṭun i tteẓẓun lɣaci, mačči d ṭṭjur, mačči d ayen qerriḥen على كل حال. Mačči tura, akka beɛd 30, 40, 50 sna i ɣ-ittraǧun. Win umi yekteb Rebbi teɣzi n leɛmer. Ɣalaṭ. Tamurt iṣleḥen i zziraɛa, Allah, Allah, i tfellaḥt, nebru deg-s ibiṭunen. Tuɣal ad d-meqqin lbaṭimat i d-imeqqin, xaṭer nḥemmel kulci facile. Yemmut wemɣar, nekkni d atmaten, akal-nni ad t-nebḍu, smeḥt-iyi, maca ur qsideɣ ara akk les coopératives, ḥaca, tfehmem-iyi, nemyussan amek i nettmeslay. Mbeɛd ad nruḥ kan amek lfayda ssariɛa. Ilaq aggur amezwaru ad ɣ-d-kecmen imelyaren. Oui, tura necceɛceɛ kan nelha. Xaṭa, la. Wagi, ضيق الأفق. Yelha lɛebd yettḥezziben, yettwalin ar zdat, mačči kan tura ad iwali kan imelyaren n wass-a u yettwali ar zdat. Almuhim, العاقدان, wagi rrukn amezwaru. Rrukn wis sin, الأرض, tamurt, الأرض الصالحة للزراعة. Rrukn wis tlata, umi qqaren الصيغة أو الإيجاب، الإيجاب والقبول. Ma d-taseḍ keččini ad s-tiniḍ, efk-iyi tamurt-ik ad tt-xedmeɣ s leɛqed n lmuzaraɛa. Ad teẓẓuɣ d timẓin, d irden, d lbaṭaṭa, d kada, acu tebɣiḍ. Netta kini qebleɣ. Ma yenna-ak-d qebleɣ, wagi qqaren-as إيجاب قبول. باقتران الإيجاب والقبول فقد تم العقد. رابعا، شروط محل المزارعة، شروط الأرض. Tura ccuruṭ n wakal i keččini. Llan ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, أن تكون الأرض معلومة معينة تعيينا نافيا للجهالة. Akka ilaq ad tketbem. Akka ilaq ad yili. Acu lmeɛna-s s teqbaylit? Tamurt-ik ad tili tban, tettwassen, tesɛa les limites-ines, tilisa-ines, tessneḍ, d tamurt-ik. tban ad d-yas ad tt-iwali, d tagi d tamurt ara tzerɛeḍ, xaṭer ilaq ad iwali, xaṭer ad izreɛ, imir tamurt ur teṣliḥ ara. Ur teṣliḥ ara, ur ixeddem ara, ur yettɣamar ara. Ilaq ad tt-iwali, tamurt-inek ad tt-yeṣleḥ. D tamurt meɛluma, muɛeyyana. Ccerṭ wis sin, أن تكون صالحة للزراعة في مدة العقد. Acu lmeɛna-is? Tikwal tamurt, ad yili yiwen, matalan, deg udrar, ad d-ifk Rebbi adfel, ncallah. Mačči lweqt-nni n wedfel, surtout zik mi yettɣimi yettɛeṭṭil, adfel issat. Ad s-tiniḍ, aya, atan tamurt-agi xdem-itt, ɣur-k 20 yum. Teẓriḍ adfel ad iqqim aggur. Ma acu ara yexdem deg-s? Ad tt-irju alma tekkaw, ad tt-irju xaṭi. Ilaq ad s-d-tefkeḍ tamurt teṣleḥ di lweqt-nni n zziraɛ, teṣleḥ. عند إبرام العقد. Siwa ma temsefhamem d'avance, gal, ad s-tiniḍ belli ad yebdu leɛqed baɛd imi yekkes wedfel. Ɣad nẓer adfel ad yekkes. Amek i neẓra? عن طريق الاستصحاب. نستصحب، هذه الأمور تستصحب. Neẓra ur yettɣimi ara wedfel daymen, وهكذا. Neɣ ma tella tmurt texṣer, yusa-d lfayaḍan, irwi-tt akk, ur teṣliḥ ara di lweqt-nni xaṭi. Ilaq ad tili ṣaliḥa. Aya, ccariɛa ɣ-tettweṣṣi ɣef tezdeg. Ur ilaq ara, toujours ilaq ad yili kulci zeddig, kulci yeṣfa. Ur d-ttaǧǧan ara ayen s ad yekk lxilaf, le conflit, lxilaf ar zdat. Wagi lmeɛna-is. Ccerṭ wis tlata, تمكين العامل المزارع من الزراعة في الأرض بلا عوائق. Mačči meskin ad d-yawi traktura neɣ tayuga am zik, zerriɛa, ad d-iruḥ, ad iffeɣ gma-k ad s-yini rju. Acu k-id-yewwin? Aql-aɣ di l'indivisia. Asiḍ nekk d gma-k, ak-yini. Neɣ ad k-yeǧǧ alamma tzerɛeḍ, alamma txeṣreḍ, ad d-iffeɣ watmaten-is ad k-yini ḥebbes. Ad k-xelḍen akk ayen txedmeḍ akken, ad k-terẓen, ad k-sxeṣren yakk. Ayɣer lefsad? Ṣafi a xuya, ur ssekruy ara ayen ur tessineḍ ara. Ma ilaq ad teffɣeḍ si l'indivisia. Neɣ ad d-taweḍ atmaten-ik yakk, lwarata, ad temsefhamem. Ma temsefhamem, après lxir-nni, mi k-d-yefka amur-ik di temẓi neɣ deg yirden, keččini bḍu-t akk d watmaten-ik. Ini-as xir ad tt-ixdem wagi, wala ad teqqim d lbur. Seg wasmi yemmut baba-twen, ulac wi tt-ixedmen. Abba yefka-d Rebbi ass-agi ameddakel-agi-inek, eǧǧ-it ad yexdem. Tura nruḥ ccuruṭ, خامسا، شروط الخارج من الأرض. Lxir-nni, lmeḥṣul-nni ad yeffɣen, lɣella. Daɣ tesɛa ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, بيان المقدار، معلومية المقدار. Ilaq ad temsefhamem seg wass amezwaru. Ma yella temsefhamem, kečč ad tawiḍ sin yeḥricen, sin yemmuren, netta yiwen, ṣafi kečč deux tiers, netta un tiers. Tewwim-d setta iqenṭaren n yirden, kečč ad tawiḍ rebɛa, keččini sin. Temsefhamem. Izmer tikwal le contraire. Xaṭer tamurt ulac ixeddamen. Am tura, lḥerfa tettruḥu, ah? Lḥerfa tettruḥu. Lḥerfa txuṣṣ tura i tmurt-nneɣ mliḥ. Neɣ ala? Ma tebɣiḍ ad nexdem, ad nesteqsi. Awi-d ziɣ ifellaḥen, awi-d les plombiers, awi-d, xuṣṣen, xuṣṣen, xuṣṣen mliḥ. Lecɣal wiyaḍ ṭṭuqten, almi qqimen chômage. Mi lecɣal-agi nxuṣṣ. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: إن الله يحب العبد المحترف. Ṛebbi iḥemmel win yesɛan lḥirfa ufus-is. Nekni tura, ad s-neqqar, non, tagi ما عندهاش قيمة, i yesɛan qima d astillu weḥd-s. Ɣalaṭ. Abba ma yuɣal tbeddel ddunit akka, netta amek ara yexdem leɛqed? Ad k-yini xedmeɣ tamurt. Mais normal, nekk ad awiɣ deux tiers, keččini un tiers. Tikwal ad k-yessenqes, ad k-yini nekk ad awiɣ trois quarts, keččini un quart. Normal. Kečč awi-d kan ad texdem tmurt. Au moins ad texdem tmurt. Ma tewwiḍ un quart xir n ulac. Ṣafi, tagi d ssuq, ɛla ḥsab ssuq. Lidalik ccariɛa ad k-teqqar: أنتم أحرار. Tebɣiḍ thuluthan, thuluth, thuluthan, thuluth, telt arbaɛ, rubuɛ, telt arbaɛ, rubuɛ, nniṣf, nniṣf, akken texdem. Lmuhim xedmet, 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 d aya kan. Ccerṭ wis sin, d acu-t? أن يكون المحصول من الأرض التي كانت محل العقد. Tagi muhimma. Ma yella tefkiḍ-as taferka, izreɛ-itt, ikerz-itt, mačči ad s-d-tefkeḍ lɣella si tmurt-inek tayeḍ. Xaṭi. Kečč ad k-d-fkeɣ irden, tzerɛeḍ irden, ad k-fkeɣ irden, walakin mačči n tmurt-agi. Ad k-d-fkeɣ si tmurt tayeḍ. Ala, efk-as lɣella i d-tefka tmurt i yexdem netta. Tagi muhimma jiddan. Bac ur yettili wayen ixeṣren. Yella ccerṭ wis tlata. Ilaq ad tebḍum tamurt. Matalan, tamurt ad tt-tebḍum. Nnefs-agi, netta ad tt-yezreɛ yakk, ad tt-ikrez yakk. Mi as-tiniḍ, ad tt-nebḍu. Ad nebḍu tamurt qbel ad d-tefk lɣella. Ayen ad d-yefk nnefs-ihin inu, ayen ad d-yefk nnefs-agi inek. Xaṭi. Xaṭer ur neẓri ara anda yella lxir d ameqqran. Akka a ccix? Ur neẓri ara. Ibalak ssen tamurt-ik mliḥ, semmeḥ-iyi, dagi teqwan waman, qwan kada, tettak-d aṭas, netta meskin ur iẓri ara, s-tefkeḍ amurṣu-nni iqerben s abrid, ikamyunen, itrakturen, aɣebbar, texṣer akk, xaṭi. Ayen i d-yefka. Ffɣen s tiqenṭarin tebḍum, akken i temsefhamem qbel, bac ur tettɣimi ḥetta di lxilaf. Taneggarut, sadisen, aṭas n tfaṣil i yellan, lakin yeɛni cwiya cwiya kan. Nna-d wigad-agi ddurus n lfiqh. Ddurus fi fiqhi lmuɛamalat, neḥwaǧ-iten i tudert-nneɣ. ما لا يدرك كله لا يترك جله. Sadisen, inqiḍa ɛaqd lmuzaraɛa. Leɛqed-agi n ad yekfu, ad yas wass ad yekfu. Acu n ssebba ara ifuk, yentahi? Llant ssebbat. Ssebba tamezwarut, istifa ɛaqd lmuzaraɛa. Txedmem leɛqed, tɣelltem, trebḥem, tebḍam akken temsefhamem, mebruk fell-awen, ad ken-ibarek Rebbi, ɣret lfatiḥa. Akka i qqaren zik imezwura, qqaren lfatiḥa. Ẓram ifen-aɣ lejdud mliḥ neɣ ala? Mliḥ, mliḥ, mliḥ. Daymen lfatiḥa tella, dɛwet lxir daymen. Asmi izerreɛ s udekker, iṣelli ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ma yewwi-d tiwizi ad ttdekkiren, bedren-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ugadeɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal, ulac tamurt i ibedren Rebbi am tmurt-nneɣ. Ulac tamurt i yettṣellin ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم am tmurt-nneɣ. Ama d zzwaǧ, ama yuɣ tamurt, ama d tazemmurt, ama d lfatiḥa, ama d rrbeḥ, ama ma ččan lqut, ad sen-tefkeḍ cwiṭ iniɣman, tazzert ččant, lfatiḥa, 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 dɛwet lxir, dɛwet lxir. Walakin tewḥec, yusa-d yiwen zzman, nuɣal dɛwet lxir interdit. Win d-yennan akka ur yessin ara ccṛeɛ. D ay zemreɣ ad d-iniɣ. Ur yessin ara. Ncallah ad yissin ad yaweḍ ar tidet. D acu ilaq ad inadi? Qqaren imezwura, wi inudan yufa. Istifa ɛaqd lmuzaraɛa, ɣret lfatiḥa. Ssebba tis snat, nihayat lmudda, xaṭer yezmer netta ad tt-iṭṭef mudda, aseggas, ɛamayen, tlata, rebɛa, xemsa. Am akken yezmer baɛḍ lmeḥṣulat, akken, lmuhim, intiha lmudda. Tagi كأنه تفصيل للسبب الأول أو للحالة الأولى. Ccerṭ wis, الحالة الثالثة، فسخ عقد المزارعة. Yeɛni mumkin ad yili lxilaf, ad s-neḥbes. Fesx. Ad tekfun, walakin مع التعويضات المناسبة. Dagi c'est cas par cas. Dagi Rebbi yenna-d fi surat Nneḥl, tizizwit, laya 90: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. العدل والإحسان. Am akken d as-yiwen yiwen juge neɣ tajmaɛit n lxir, ad sen-tebḍum, mxalafen. Ima s-tiniḍ ad txellṣem zzerriɛa-nni 50, 50%. Ima s-tiniḍ cci akka, cci, ḍebbret iqerray-nwen. Lmuhim, ṭebqu laya: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. الإحسان، الإحسان فوق العدل. Yezmer yiwen ad yessi lḥeqq-is. Akini dayen, nemlal s lxir, ad nebḍu s lxir, qqaren s teqbaylit, win iǧǧan i yenǧan. Win iǧǧan i yenǧan. Hada huwa. S teɣzi n leɛmer-nwen, ma yella yiwen d yiwen yemmut. Xas tugadem ara, s teɣzi n leɛmer-nwen. Ma yella yemmut yiwen d yiwen, d acu ccṛeɛ ad d-iqqar, ɣas ma yemmut yiwen seg-sen, dderya-nsen ilaq ad ṭṭfen la relève. Mačči من باب الوجوب, mačči obligé, non. من باب الاستحباب. Ad nruḥ s arraw-ik, ad s-nini, baba-twen yesɛa un contrat. Rebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Kenwi, ur ilaq ara ad tesxeṣrem nniya n baba-twen. Baba-twen yefka, yexdem leɛqed. Neɣ ad tesneɣnim lmuzariɛ-agi, tesruḥ akk zerriɛa, leɛtab-is, tidi-is. U ma yella lɛeks, Daɣ d keččini i iruḥen, maca ad truḥem ɣer lǧennet jamiɛan, daɣ arraw-ik ad kemmlen. Ad kemmlen nitni, mu ssinen ad xedmen tafellaḥt, ad xedmen lkunṭra akked wayeḍ, afellaḥ, ad xellṣen tidi-is, ad d-yas ad ikemmel bac leɛqed yatim. Ǧǧiɣ-awen talwit ar timlilit, sslam Rebbi fell-awen.